Нагагь борчӀанани, فلا مرد لها, гьелъие нахъвуссиги гьечӀо. ЧӀорого хутӀизе ругел. فمن ظفر بها, гъолде кверщел батарав, талихӀ кьурав гьанже, доб букӀине щварав, فقد فاز وسعد أبد الآبدين, гьев чиясул талихӀ бугелъун лъугьунила гьев, абадалъулго абадиялъ, ай ахираталаха. ومن فاته, доб борчӀун ккарав чи, ذلك, فقد خسر مع الخاسرين. ЧӀорого хутӀулел чагӀигун чӀобогоги хутӀулел гьев, وهلك مع الهالكين, гьалаглъулел чагӀигун цадахъ гьалаглъизеги гьалаглъулел. Фа гьанже иш гьедин бугеб заманаялъ, гӀумруги къокъаб, хӀалтӀиги гӀемераб, загӀипав лагъги, гӀемераб захӀмалъиги, цинги дагьаб гуро гьечӀеб заманги, هذا الخطب, гьаб цинги иш лъуна, цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб ишлъун. إذن والله, цинги гьаб цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб ишлъуна, معضلة, захӀматаб ишлъун. والخطر, опасностьги, عظيما, кӀудияблъун. ولذلك عز, гьеле гьелъие гӀоло къанагӀатлъана. Жакъа къанагӀатлъун гьечӀищха? Общий росдал масштабала хал гьабунани, рузманалда вачӀун чи дагь вуго, рузманалда рачӀунезасаги какде рачӀунел тем более дагь руго, бусурбаби абунаниги соблюдать гьарулел дагь руго, соблюдать гьарулезда жаниги букӀине кколеб хӀал ихласала чан чи вугев. Гъодин къанагӀатлъанила. Гьелъие гӀоло къанагӀатлъана من يقصد هذا الطريق, гьаб гӀибадат гьабиялъул нухалда жанив лъугьизе къасд бугев чи. Просто жиндир мнениеги букӀун, жанив вачӀулев чи дагьлъана, щиб рахъал гьабун, общий гӀадамазул количество, масса хал гьабун гуриха. وقل, дагьлъана, ثم عز من القاصدين, жанир рачӀизе, гӀибадат гьабизе лъугьизе бокьаралха къасд гьабуразулги, من يسلك, дова жанниги лъугьун, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат гӀамалалъе букӀунеб кколеб хӀалалда гӀибадат гьабизе лъугьун, гӀибадат гьабула ругел, къасд бугезда гъорлъанги дагьлъан. Дагьал гуро хутӀичӀо цинги къасд букӀаниги гьабизе гьабула. ثم عز من السالكين, гьанже гъура жанир лъугьарал, Аллагьасе гӀибадат гьабизе лъугьарал чагӀаздасанги къанагӀатлъана, من يصل إلى المقصود, мурадалда щолев. Мурад букӀана жанир лъугьаралщиназул щиб жо? Аллагь разилъиги, гӀибадат къабул гьабиги, жиндие натижат хӀасуллъиги, долги дураса цинги дагьаб количествоялъе гуро щочӀел. ويظفر بالمطلوب, цинги жинца матлублъун бугеб, тӀалаб гьабулеб мурадлъун бугеб жоялда кверщел батаралгиха. وهم الأعزة الذين, гьединал цӀакъ тӀадегӀанал чагӀи руго гьел, اصطفاهم الله عز وجل, ТӀадегӀанав Аллагьас жал гъорлъа рищарал, цинги гъоздасан тӀасан рищун тӀокӀ гьарурал, لمعرفته ومحبته, вокьиялъеги лъаялъеги. وسددهم بتوفيقه, цинги жинцаги гъол ритӀун чӀезе гьаруха Аллагьас тавфикъалдалъун, وعصمته, Аллагьасул гӀисмат цӀуниялдалъун. ثم أوصلهم, цинги гъол щвана, بفضله, Аллагьасул цӀобалдалъун, إلى رضوانه وجنته, Аллагьасул разилъиялдаги, Аллагьасул алжаналдаги. فنسأله, гьедин гьеб ишги бугеб мехалъ, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасда, جل ذكره, жиндир рехсей тӀадегӀанлъарав, ай ТӀадегӀанав Аллагьасда нилъеца гьарула, أن يجعلكم وإيانا, нужги нижги ай нилъ киналго гьареян абун, من أولئك الفائزين, гьагъал Аллагьас жудее кверщел батарал, тӀокӀ гьарурал, тӀадегӀан гьарурал чагӀаздасан Аллагьас нилъги гьарейила абун, برحمته, Аллагьасул цӀобалда. НагӀам. БитӀараб унила, ولما وجدنا هذه الطريقة بهذه الصفة, гьанже гьаб гӀибадат гьабиялъул гьаб нух, нилъеца рехсараб къагӀидаялъ, гьаб къагӀидаялда батараб мехалъ, гьале гьадинал гӀемерал проблемабиги, гӀемерал преградабиги, гьоркьор пардавалги, гӀемер нилъ отвлекать гьарулел жалги ругеблъун гьеб батараб мехалъ, نظرنا فأمعنا النظر, ниж цинги балагьана, балагьиги кутакалда щула гьабуна. Сунул في كيفية قطعها, гъоб нух къотӀиялъул къагӀида кинаб букӀина абун. Просто внимание обратить гьабун течӀого балагьун, нахъеги мухӀкан гьабун, гъолгуниял проблемаби рехсана щибизе, гьагъалгуниял проблемаби данчӀвалеблъун бугеб нух киндай проходить гьабила, киндай гъолагъас Аллагьасе букӀизе кколеб хӀалалъ гӀибадат гьабила, гьабулеб гӀибадатги киндай цӀунила. Цинги абун балагьана, وما يحتاج إليه العبد, лагъ жинде хӀажалъулел жал щагъул, من الأهبة, цинги гъолъие хӀадурлъун рукӀунел цадахъ къварагӀул жалха, рекӀизе хӀама чохьани букӀаниги, къватӀив вахъулеб мехалъ гӀезегӀан жо къварагӀуларищ чиясе? Гъодинцинги щибдай хӀажалъулеб абун, والعدة, цинги гъолъие къачӀалъе ругел жал, والآلة, алатал, къайматахӀал, والحيلة, гъолъие гьарулел къагӀидаби, хӀилаби, цинги гъолъие рукӀунел вариантал, من علم وعمل, гӀилмуялдасанги гӀамалалдасанги, ай гъоб кӀиябго гӀилму-гӀамалалъул рахъалдасан. عسى, хьул буго гьеб мехалъ, أن يقطعها بحسن توفيق الله تعالى في سلامة, сах-саламатго цинги букӀине кколелеб хӀалалда Аллагьасул берцинаб лъикӀаб тавфикъалдалъун нилъеца, иншааллагь, гьеб нух къотӀилил абун Аллагьасда хьул буго. Гьеле гьел гьанже хӀажалъулел жалги лъан, гъолги рихьун, гъолги хӀалтӀизе гьарун. ولا ينقطع في عقباتها, цинги المهلكة، فيهلك مع الهالكين، والعياذ بالله. Нуха, гъоб нуха унаго, цинги нилъер путха, гъоб данде ккарал жалазулъ, гӀакъабатазулъха къотӀун, гъол къотӀун ккеларо абун. Нилъги гьалаг гьарулел жалха. Ай, гьалаг гьарулел жалазда нилъ ккечӀого рукӀине, нилъги гьалаглъичӀого рукӀине гъол гьалаглъулел чагӀигун цадахъ, Аллагьас цӀунаги. Гьанже فصنفنا, гьеб мехалъ гьебгунияб ишги батидал гьедин, гъол алаталги, цадахъ рукӀине кколел хӀадурлъиялъул жалги, хӀадурлъиябиги, гъолъие варианталги къварагӀулел ругелъул, цинги жинца данде гьабунил абулеб буго, في قطع هذه الطريق, гьаб нух къотӀиялъулъ, وسلوكها, гъол нухаве лъугьиялъулъги данде гьаруна, كتبا, тӀахьал, كإحياء علوم الدين гӀадинаб, والقربة إلى الله تعالى абураб, وغير ذلك, гъол гурелги гӀемерал тӀахьалха. فاحتوت على دقائق من العلوم. Цинги من العلوم اعتصت على أفهام العامة. ХӀасил, فاحتوت على دقائق من العلوم, гӀилмабазул тонкостазда цинги жанир рачӀана, щиб жо, сверухъ лъугьана гъол гури, اعتصت على أفهام العامة, общий, рядовой чагӀазе ричӀиялдасан жал захӀмалъарал ишал тӀаде рачӀана гури. فقدحوا فيها, гъолъулъ гъоз рагӀи бижизабуна. Ай гъол чӀахӀиял тӀахьал гӀемер цинги томазда дакъаикъалха, тонкостал. فاحتوت على دقائق من العلوم اعتصت على أفهام العامة, гӀаммал, рядовой халкъазеха гъозул бичӀчӀиялъе цинги жал захӀмалъарал гъозул тонкостазда жанир лъугьана, гъол жанир лъугьараб мехалъ, فقدحوا فيها, гъолъулъ рагӀи бижизабуна, жудаго бичӀчӀичӀел, гъодудаго лъачӀел, хадугъезе кӀочӀел жал, цинги ритӀухъ гьаричӀого рукӀине гьаб кин гьадин букӀунила абун тӀаде хабар бижизабунила. وخاضوا فيما لم يحسنوه منها, гъоласан жудаго бичӀчӀизе кӀочӀел жалазулъ жаниги лъугьана, فأي كلام أفصح من كلام رب العالمين. ТӀадегӀанав Аллагьасул каламалдасан цӀикӀкӀун фасихӀаб калам щибилаха букӀунеб, букӀунарила, وقد قالوا فيه, лъулъцин гьез рагӀиги абун букӀанил. Гъолъул магӀна бугоха, гъол тӀахьал жудуда ричӀизе кӀвечӀо абун, гъол тӀаде кӀалъана абун, батӀаго щибила кӀудияб жо ккараб. Цинги кӀалъан рукӀайилаха, кӀалъан ругелъулха гъол, цинги жодудаго бичӀчӀичӀелъул, Аллагьасул каламги, гьелдаса фасихӀабги, гьелдаса тӀадегӀанабги жо гьечӀого вукӀингун цадахъ, гьелда тӀадги лъидал кӀалъан рукӀарал. بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръаналъул хӀакъалъ абун букӀидалилаха, إنه أساطير الأولين абун. Гьел цересел чагӀазул цинги асатӀирал, ай харбал руго абун. Гьелцинги гъол тӀахьал гъодин тӀаде кӀалъанилаха гъол, щай гъолда жаниб бугеб жодода бичӀчӀизе кӀвечӀого вукӀиялъ. ألم تسمع, дуда рагӀичӀищ, إلى قول زين العابدين, рагӀи علي بن حسين بن علي بن أبي طالب илха, رضي الله عنهم, ай ГӀали асхӀабасулгин ХӀусейни вас кколев вуха Зайнул ГӀабидин. Гьанже Аллагь киназдасаго разилъаяв, حيث يقول, гъос абулев: إني لأكتم, гьас абулев вуго, жинца бахчула, من علمي, дир гӀилмуялдасан, جواهره, долъул жавгьарлъун ругел жалха. Къимат цӀикӀкӀарал ценный жал, щай гъоб, كي لا يرى الحق ذو جهل فيفتتنا. Цинги хӀакъаб унго-унгояб жо гӀакълу дагьав чиясда жибцинги бичӀчӀичӀого хутӀилил абун, гъовги гъолъие гӀоло фитнаялда ккелила абун. Жакъа нилъер заманалъулги гӀамма балагьги проблемаги гьеб буго. Цо жинда бичӀчӀулареб жо гьечӀищ бокьараб масъала? Цинги хасго гъваридаб жо, рухӀияб жо, цинги Аллагьасде ругел гӀакъаидал абуниги, вероубеждениялъул, цогелда релълъарал масъалаби, цинги жиндаго ричӀичӀеб жо мекъи бугилан абун инкар гьабиялъ гъов мекъи кколелъул, цинги ас абулеб буго, жинца бахчула жиндир гӀилмуялъул жавгьаралъун ругел жал, цинги гъоб хӀакъаб жоги досда бихьичӀого, бичӀчӀизе кӀвечӀого, гъов жагьилав чиха, гъов бичӀчӀизе кӀвечӀев чи, гъов жагьиллъиялъ бичӀчӀизе кӀвечӀого вугелъул, гъов фитнаялда ккелил абун. وقد تقدم في هذا أبو حسن, ХӀасанил эменха, радияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀабасда хитӀаб букӀинаха, ГӀали асхӀаб цеве ккана илал ХӀусейниде, абиялъулъ гъосдеги абун букӀана, وأوصى قبله حسن, гьелда цебе ХӀасанидаги васият гьабун букӀана гъос. Щиб абун? يا رب جوهر علم لو أبوح به. Чанилаха гьечӀеб, цинги гӀемерал ругилаха гӀилмуялъул жавгьарал, гӀилмуялъул жавгьарал дица гӀадамазе загьир гьарунани, لقيل لي أنت ممن يعبد الوثن, хъанчазе лагълъи гьабулев чи мун вугин абуна гӀадамаца жинда абизе букӀара. Гьединал хӀикматал гӀилмуялъул жавгьарал ругила, загьир гьабизе бегьичӀого, цинги гъоз гъодин абизе букӀун, цинги загьир гьабичӀого тарал. Гъоз гъодин щай абизе букӀараб? Жодор гӀакълу хадув гъечӀого, лъачӀого жагьиллъиялъха, бичӀчӀизе кӀвечӀого. ولا استحل رجال مسلمون دمي, цинги бусурбабаца жиндир биги хӀалал гьабизе букӀараб, يرون أقبح ما يتلونه حسنا, жодоцаго цӀалулеб, жодоцаго гьабулеб жо, жодоцаго гьабулеб къабихӀаб жоги лъикӀаблъун бихьунха. واقتضت الحال عند ذوي الألباب, цинги гӀакълуялъул бетӀергьабилъун ругел чагӀазда аскӀоб хӀалалъ тӀалаб гьабуна, الذين هم أشرف خلق الله, Аллагьасул халкъалъул жал бищун хирияллъун ругел, النظر إلى كافة خلق الله تعالى, кинабниги Аллагьасул халкъалде балагьи, بعين الرحمة وترك المماراة, цинги дагӀбаги тун, рахӀматалъул бералалъун дозде балагьизе кколил абун. Гьел цинги гъол чагӀазда, загӀипал чагӀазда бичӀчӀулей гьечӀелъул, цинги чанги гъодинал жавгьарал ругила балъго таралила абун. Цинги гъодинанго гъоб ИхӀяалдаги чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьаздаги бицараб жо бичӀчӀизе кӀвечӀелъул, гьанже цӀидаса данде гьабунила Аллагьасе гӀибадат гьабизе лъугьарав чиясе необходимый, чара гьечӀого рукӀине кколел жал. Аллагьалги рукӀине кколел хӀадурлъабиги, киналниги жал чияс хӀалтӀизаризе рукӀине, ахиралда босун цогиги тӀехь жинца данде гьабунеб бицунеб гунлъи, гьаб къагӀидалда щибизе букӀине, цинги бичӀчӀулеб, къокъаб, цӀикӀкӀун пайда босизе кӀолеб хӀалалда букӀине. Гьадинан завул арбабаца цинги абунги бугелъул киналниги Аллагьасул халкъалде рахӀматалдалъун балагьил абун. فابتهلت إلى من بيده الخلق والأمر, кинабниги халкъги, кинабниги ишги жиндир кодоб бугев, жиндихъ бугев Аллагьасде дун хӀелана, щиб абун, أن يوفقني, дие тавфикъ кье абун, لتصنيف كتاب, цинги тӀехь данде гьабизе, يقع عليه الإجماع, ижмагӀ жинда тӀад кколеб, ай киналниги гӀалимзаби, кинабниги халкъалъул цинги тӀад рекъей кколеб, гьединаб цинги тӀехь гьабизе жиндие тавфикъ кьейила абун, ишги гьадин бугелъул, кинабниги жо халкъалда бичӀчӀулеги гьечӀелъул, цинги гъвари-гъваридаб жо бичӀчӀулеб гьечӀелъул гӀакълудалъиялъ, цинги жагьиллъиялъ, гьебмехалъ Аллагьасда гьаранила киназего бичӀчӀулеб, доступный, цинги тӀехь гьабизе, данде гьабизе Аллагь дуца дие тавфикъ кьейила абун жо хӀеланин. ويحصل بقراءته الانتفاع, киназего мунфагӀатги щолеб. فأجابني, дие Аллагьас жаваб гьабуна, إلى ذلك, гъолъие, الذي, цинги يجيب المضطر, яги يجيب المضطر إذا دعاه, жинде ахӀараб мехалъ къо бухӀарав чиясе, къо бухӀун ахӀарасе жаваб гьабулев Аллагьас жиндие жаваб гьабунила. وأطلعني, дунги ваккизавуна, بفضله, Аллагьасул цӀобаллъун, على أسرار ذلك, гъолъул сиррабазде, тонкостазде, секретаздеха, وألهمني فيه, цинги тартибан дир рекӀелъеги рехан, илгьам гьабуна, гъоб тӀехьалъул гӀажибан, гӀажаибаб тартиб гӀуцӀиха, لم أذكره, дида гьеб ракӀалда щун букӀичӀеб, цинги في المصنفات التي تقدمت, цере данде гьарун арал тӀохьозда, في أسرار المعاملات الدينية, диналъул мугӀамалаялъул асраразулъ, وهو الذي أنا له واصف, гьеб бугила гьанже нилъее жинца сифат гьабулеб бугеб, бицунеб бугеб къагӀида, فأقول, дицаги абизин, وبالله التوفيق, тавфикъ Аллагьасдалъун буго. Гьедин Аллагьасдаги гьарун, хӀелун, гъобгунияб ишалъул халги гьабун, цинги данде гьабун бугила жинца гьаб тӀехьха нилъее. إن أول ما يتنبه العبد للعبادة, цинги тӀоцебе лагъасе гӀибадат гьабиялъе чи кантӀизавулеб жоялъул тӀоцебесеб ккола, ويتحرك لسلوك طريقها, доб гӀибадат гьабизе гьабулеб нухалъ лъугьунев чиясегиха, يكون بخطرة سماوية من الله تعالى, тӀоцебесеб эсеб букӀунилаха Аллагьасул рахъалъан абураб жоха, рекӀелъе бачӀунеб пикру, хатӀрат, рекӀелъе хиял рехи, وتوفيق خاص إلهي, илагьияб Аллагьасул рахъалъанги хасаб тавфикъалдалъунги букӀунила гъосул лагъа-вачариги, цинги гъосул рекӀелъе бачӀунеб кантӀизе гьавигиха. وهو المعني بقوله سبحانه وتعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъул магӀна жаниб бачараб жо бугила гьеб. Щибила абураб Аллагьас, بسم الله الرحمن الرحيم: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Исламалъе бичӀчӀи кьурав чи керен рагьараб абураб магӀнаха, Аллагьас исламалъе цинги бичӀчӀи кьурав чи, فهو على نور من ربه, гьев вугила Аллагьасул рахъалъан жиндие нур щваравха. وإليه أشار صاحب الشرع صلى الله عليه وسلم, аварагасги гьелде ишара гьабун абуна: إن النور إذا دخل القلب, доб нур инсанасул рекӀелъе лъугьараб мехалъ, انفسح وانشرح, цинги керен гӀатӀилъун рагьун бачӀуна. فقيل: يا رسول الله، هل لذلك من علامة يعرف بها؟ Гьедин рекӀелъе цинги Аллагьас гъоб нур бачӀун, цинги Аллагьас тавфикъ кьун абураб магӀнаха нилъее, чиясе гъодин жо лъугьи лъалеб гӀаламат букӀунищил абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нагӀам, букӀунел. Кинха букӀунел? التجافي عن دار الغرور, гуккиялъул гьаб дуниялалъул рукъаласан жив цинги рикӀкӀалъиха. Тажафи абулевха, ай, гъоб жинда жанисан инха. والإنابة إلى دار الخلود, абадияб ахираталъул рукъалде жив вуссинги. Гьеле гьелдалъун лъалила дур рекӀелъе Аллагьасе гӀибадат гьабиялъул, цинги Аллагьасде вуссиялъул, цинги нур рекӀелъе щун бугищали лъалила, дуниялалдасаги вуссун, хӀасил, кигӀанасеб проценталъ нилъ ахираталде Аллагьасе руссуна ругел. والاستعداد للموت, хвелалъе къачӀайги лъугьунила гьесул قبل نزول الموت, хвел тӀаде щвелалде цебе. Хвел тӀаде щвезегӀан чӀечӀого, ай, хвел тӀаде щвелалде хвалие къачӀайги вукӀунила гьесул, цинги гьеб нур рекӀелъе бачӀараб мехалъ гьесие лъалеб гӀаламат, дуниялалдасан ахираталдехун вуссин абураб сифат, ай, вуссин лъунги гӀамалги гьесда жаниб лъугьунила. Цебе рагӀи цӀун гӀеларищ жакъа? АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. КигӀан замана? Дунагъ кьан щвезабилехъе. فإذا خطر بقلب العبد, гьанже чиясул ракӀалда хатӀараб мехалъ, щиб абун, أول كل شيء, кинабниги жоялда цебе. إني, яги أني أجدني منعما بضروب من النعم, нигӀматазул батӀи-батӀиял тайпабиги кьун Аллагьас дие гьалгуниял нигӀматалги кьун ватулев вугил дуда жинда живгойин абунха. Гьедин чиясда ракӀалда хатӀараб мехалъ, Аллагьас гьалеха гьалгуниял нигӀматалги кьун, гьале гьадин тун вуго хадун, гьалгуниял нигӀматал кьун вуго Аллагьас дийила абун. Мисалалъе, كالحياة чӀаголъи гӀада, والقدرة хӀалкӀолей, والعقل гӀакълу, والنطق кӀалъай, وسائر المعاني الشريفة واللذات, цогидал цинги магӀнавиял хиралъаби, гьединго лаззатал, وما ينصرف عني من ضروب المضار والآفات, Аллагьас дидасан нахъ руссун ругел батӀи-батӀиял цинги балагьазул тайпабила абун, وأن لهذه النعمة, гьаб нигӀматалъе منعما, жинца кьолев, нигӀматал кьолев БетӀергьан вуго абун, кинав, يطالبني, дидасан жинца тӀалаб гьабулев, بشكره, гъол нигӀматазухъ шукру, وخدمته, гъолъухъ хъулухъ, إن غفلت عن ذلك, дун гъолдасан гъафуллъанани, шукру гьабиялдасан, хидмат гьабиялдасан, فгьеб мехалъ يزيل عني نعمته, Аллагьасул нигӀматги тӀаса унил абун. ويذيقني بأسه, дида цинги ونقمته, Аллагьасул цинги, Аллагьасул къуватги дида чувствоватьги гьабизабулин. وقد بعث إلي رسولا نذيرا, квешалдасан рикӀкӀалъе абун хӀинкъи кьолев аварагги витӀун вугин. أيده بالمعجزات الخارقة للعادات, гӀадатал жинца хвезе гьарулел чӀахӀиял мугӀжизаталги кьун, الخارجة عن مقدور البشر, гӀадамил инсанасда жал гьаризе кӀоларел. وأخبرني, дидаги гьес бицана абун, أن لي, дие вугин, ربا, БетӀергьан, جل ذكره, жинди, цинги قادرا عليما, хӀалкӀолев, лъалев, حيا متكلما, кӀалъалев чӀагояв, يأمر وينهى, дида гьаб гьабе абулев, гьаб цебе те абулев, قادرا, хӀалкӀолев, على أن يعاقب إن عصيته, гьесда гӀасилъанди гӀакъуба кьезе, ويثيب إن أطعته, дун мутӀигӀлъанани кири кьезе, عليما بأسراري, дир балъголъаби жинда лъалев, وما يختلج في أفكاري, дир пикрабалъ жани журан рачӀулел жалгицин лъалев, وقد وعد وأوعد, цинги лъикӀалъе къотӀиги гьабурав, квешалдасан хӀинкъизеги гьарурав, وأمر بالتزام قوانين الشرع, шаргӀалъул законалда цинги тӀадчӀа, гьаб жо соблюдать гьабе абунги абурав, فيقع في قلبه, гьединан гьес цинги гьединаб хатӀар пикру, гьале гьаниса бицараб хӀалалда, гьал нигӀматалги кьолев, гьаб Аллагь къварилъалсаги цӀунарав, гьалъе шукруги гьабулезе кколев БетӀергьан Аллагьги вуго, шукру танани цинги гъолдасан цӀехолеги вуго, гьадинав аварагги витӀана, Аллагь вукӀиги баян гьабуна, цинги гьаб кинабниги жо представить гьабун гьесул рекӀелъе бачӀараб мехалъ, في قلبه أنه ممكن, гьесда ракӀалда ккола гьеб жо цинги мумкинаб букӀунеб, рес бугеб жо букӀиха. إذ لا استحالة لذلك في العقل, гӀакълула жани гъоб отрицать гьабизе цинги бакӀ гьечӀо. بأول البديهة, цинги ургъиялъул аввалалдагоха, гьанже цо сразу абураб жоха. Цо гьадин пикруялда тӀоцебе хал гьабурабгоги, гьениб цинги букӀине кколеб тӀадаб жолъун буго гьеб. Гьедин гьеб гьесул лъугьараб мехалъ, فيخاف على نفسه عند ذلك ويفزع. Гьеб мехалъ чи жив жиндирго хӀакъалъулъ хӀинкъула, чӀвачӀадизеги лъугьула. То есть Аллагьги дуда вукӀи якъинлъараб мехалъ, цинги дуе исламги босун аварагги вачӀун вукӀи лъараб мехалъ, гьагъалгуниял нигӀматалги кьун рукӀун, гьелда шукруги гьабизе кколеб, балагь къварилъиялдасанги нахъчӀван вукӀун, гьелдаги лъеги шукру гьабизе кколев вукӀи лъараб мехалъ гьанже дулъ цинги цо хӀинкъи бачӀуна, дулъ цо дагьаб вачари лъугьунила. فهذه الخاطر الفزع الذي ينبه العبد ويلزمه الجنة. Гьеле гьеб бугила чиясда жаниб бачӀулеб хӀинкъиха, лагъ вагъа вачаризавулев. Жинда الحجة, хӀужаги тӀад гьавулеб, ويقطع عنه المعذرة, гӀузру бачиги жиндасан тӀаса ккезавулеб. Гьанже гъодинан лъараб мехалъ дуда, гъоб хӀалалда мун вукӀин, дуца цинги гӀузру бачи дуда тӀаса ккола, гӀузру бачи гьечӀила дуй. Дуца дуего гӀузраби рачун, гӀибадат гьабичӀого тей, нахъе бахъи, элжалсан мун ватӀалъулила цинги. Гъодин букӀине кколила чиясул рекӀелъе абулеб жоха. ويزعجه إلى النظر والاستدلال, далил бачиялдаги хӀажалъула, ويحتاج العبد عند ذلك, щив ва хадув? فيحتاج العبد عند ذلك ويقلع وينظر إلى طريق الخلاص. Уха, гьанже гъов чӀвачӀвадун лъугьула, цинги гъосул балагьи цӀодор гьабула, сунде гьанже валагьула гьев, وينظر في طريق الخلاص وحصول الأمان. Гьанже валагьула гъов жив цинги хвасарлъиялъул, аман жиндие божилъи щвеялъул нухалде, له مما وقع بقلبه, жиндир рекӀелъе ккараб яги بأذن гӀунда рагӀараб, فلم يجد فيه سبيلا, гьанже гьесда батуларо нух, سوى النظر بعقله في الدلائل, далилазулъ гӀакълуялдалъун балагьи гурунани, والاستدلال بالصنعة على الصانع, Аллагьас бижараб махлукъаталдалъун цинги Аллагьасе далил бачи гурунани, فيحصل له العلم اليقين, гьеб мехалъ щола гьесие гӀилмул якъин. Аллагьас бижараб махлукъатги бихьун, гъобги лъан гьанже бачӀулила дуй цинги гӀилмул якъин, بما هو الغيب, щиб жо лъазе гьабулеб? Гъайбияб рикӀкӀадалъун бугеб жо лъазе гьабулеб. Ай ТӀадегӀанав Аллагь лъай дуда жаниб бачӀулеб. ويعلم أنه ربا, гьеб мехалъ лъазе лъугьуна, гьелдалъун лъала дуда Аллагь вукӀи, كلفه وأمره ونهاه. Цинги гьеб гӀибадатги тӀаде къарав, таклифги гьабурав, нилъеда гьаб пуланаб жо гьабе абун тӀаде амрабиги нилъеда гьабурав, ялъунани цо пуланал хӀарамал жал дуца гьаруге абун, нилъее нагьуги гьабурав Аллагь вукӀи дуда лъалила гьеб мехалъ. Щиб рубичӀа? Щиб бичӀчӀар, ГӀумарбек? Щиб бичӀчӀар дарсилас?